Niat dio nuntut ilmu. Nah, kematian dio itu tidak sio-sio. Summa mata, mata syahid. Matinyo itu dihitung mati syahid. Masya Allah. Ini makom orang yang nuntut ilmu. Jadi, terutama kita-kita, bapak, ibu, seumur-umur kita ini idak lagi. Maka dari itu diwajibkan untuk mengumpulkan umat di sekitar, diwajibkan tiap langgar, tiap masjid, bahkan tiap rumah, natangkan kiai, ngadokan cawisan. Ini sudah diamalkan program ini. Maka niat yai kita dulu ngumpulkan anak, mantu, cucung, ponakan, jiran, tetanggo, ngundang natangke kiai. Maka anak ingat, kiai-kiai dulu banyak cawisan di rumah-rumah. Masya Allah, cucung. Teringat peringatan dari Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Jadi datuk nenek kita dulu ngamalkan ayat ini. Masya Allah. Jadi, dari rumah ke rumah. Ado bis asar, 4.30, jam 5 berhenti. Rami. Jiran-jiran datang. Nah, itu yang diamalkan oleh datuk nenek kita dulu. Maka hasil dari banyak nenge ilmu, banyak hadir majlis, main. Tahu dak tahu, paham dak paham, pokoknyo nyogok depan kiai. Masya Allah. Nama ini hari, Masya Allah, justru dari kecik itulah tawuran. Sekelas SD, ya Allah. Belum lagi, Masya Allah. Nah, ini akibat kita-kita ni asing dari ilmu. Siapa menjauhi ilmu, maka akan diturunkan baginyo beberapa macam musibah. Termasuk itu. Dak masuk akal. Masya Allah. Nah, inilah. Jadi memang benar-benar ilmu tu rahmat. Di mano ado majelis taklim, di situ rahmat turun. Jadi kato-kato kito dulu masa-masa kecik dulu, nurut kan, mano-mano. Kawan nyemput. Kito nyimbat dari jendelo. "Aku dak boleh, Abah." Masya Allah. Ingat anak, ingat ya. "Dak boleh, Abah." Sudah, kalau kau dak pergi, aku idak jugo, uji kawan tadi. Dia datangkan kiai itu. Jadi walaupun bapak tu pacak ngenjuk nasihat, tapi lain anggapan anak, anggapan mantu dibanding wong lain yang ngenjuk nasihat. Masya Allah. Wong tuo kito dulu belajar kan, setengahnyo jadi kiai kan. Serius. Segen. Sudah tu kito, kalau dulu nak pergi, kapan waktu semayang, semayang ya, mampir. Baru balik. Masya Allah. Diingatkan. Nah, Jumat gek kau terlambat, bawalah semua. Walau dikit-dikit kita dapat. Itu bisa menyempurnakan. Contoh kita di bulan puasa, ya. Berkat dinjuk tahu dengan ilmu, maka kita puasa ini rasanya mantep. Mantep. Semangat kita. Nah, berkat kita denger, ado sangkutnyo. Ado Ado perhatian dengan ibadah itu. Ini. Jadi, denger itu be sudah dirahmati Allah. Dipasukkan hidayah melalui denger tadi. Yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Artinya, ya Allah, jadikanlah aku, apabila aku mendengar, aku melakukan kebaikan sesuai yang aku dengar. Faedahnyo ado beberapa. Nak mati kupingnyo dak pekak. Wong maco zikir nyambung. Ini keutamaan, ini dengan ilmu tadi. Artinya pelajaran, pengetahuan, siapo taat dengan wong tuo, barokah hidupnyo. Ah, itu tadi. Dengan ilmu tadi kan. Yang keduo, denger wong azan, wong ngebang. Ini keuntungan. Yang ketigo, denger ceramah, tausiah yang disampaikan Quran, hadis. Perhatian dio denger. Idak ngoceh, idak kerok, bebok uji kito. Kerok. Idak ribut. Dak paham, denger. Nah, wong itu idak pekak mateknyo. Masya Allah. Jadi, ada beberapa amalan yang menolong kita. Pertama tadi dipekikkan mak sama bak atau sebaya dari wong tua kita. Berutuk merenyem, no, merenyem tadi. Cuma masih gawe kenyo. Benar apa idak, Bu? Benar. Ha, berarti dak salah aku kan? Uji kamu salah, Ustaz. Sudah salah aku berarti. Sudah tu lebih pinter dio dari kujo kenyo oleh mak tu. Apa ke warung, nyentak ke be kemben, nyentak ke be apo pokoknyo. Warung sampai rutuk-rutuk. Ah, betuan yang punya anak, ah, punya cucu betuannya. Mengatap-mengatap masih digawe kenyo. Nah, baso Palembang nyepeng, wak mamang atau nenek terdiam lah. Ya Allah. Celantapan baso Bali. Sedangkan kalimat itu dilarang Allah. Walau bener kita ngomong, tapi nadanya tu nada naik. Itu pun dilarang Allah. Wala falau, apa lebih aneh lagi dari sini? Apa idak, kita dak tahu. Nah, inilah dunia. Jadi sekarang ini, ya, kalau kebetulan kita nak nyelamatkan generasi, ya, musti itu. Kalau kita idak nitip budak ke pondok. Kalau nitip anak ke pondok, 24 jam kita serahkan dengan gurunyo. Aman. Aturan pondok keras. Nah, jangan niat nak jadi kiai. Jadi kiai itu bagian. Banyak contoh dari pondok 6 tahun, metu bedagang. Metu begawe PNS. Yakin dak? Yakin dak? Ha, maka bagian jadi kiai itu. Jangan diniatkan nak jadi ilmu tadi. Coba di bulan puasa ini. Dak kelanggar, mungkin ada halangan, ujan atau lain-lain. Uji wong rumah ya, kepalang dak kelanggar. Imam be ya kami. Nah, kira-kira sanggup dak? Umum. Ada yang dak bisa. Uji kita, awak tu dah lamo dah iyo. Aku dak pacak nurut ente tu. Nak mano nak mulainyo? Ya itu balik-balik, apo? Baso Palembang ni. Balik-balik, tahu kan ado ilmu. Nah, tu balik-balik anu tadi. Nasib tadi. Ado dio punyo ilmu dikit, tapi nasibnyo tadi baca dio. Ya, ma. Nah, itulah masalah karomah ilmu. Ya. Kita baca sejarah para kiai. Itu Imam Syafi'i. Berapa tahun, ya, pisah dengan ibunya. Padahal dia masih di bawah pengawasan ibu. Dia budak kecil. Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu jugo dak betah di pondok. Sisip demam. Sudah tu diolangi terus. Ado jamnyo besok. Jangan nganggu dak. Beda pondok dengan sekolah biaso. Tu kalu ni habis subuh, metu jalan pulo. Mampir zohor, aus minum bae. Minta banyu, minta makanan. Dak ngawak duit. Itu sejarah Imam Syafi'i. Kalu Syekh Abdul Qadir kopi lah. Jadi dio tadi kecik, duduklah di pucuk onto tadi. Wong lain turun galo, digeledah barang yang dagangan diambek, sikok ontonyo diambek. Nah, bes. Tinggal Abdul Qadir Jailani dalam ceritonyo. Perampok itu nangis. Nangis. Laju dak tega nak ngembek. Laju malikke galo. Kau siapo, Nak? Aku ni numpang, ditumpangi wong. Aku ni nak belajar. Nah, sudah, uji oleh perampok itu. Kami, nah, samo-samo di kamar itu. Dio minta ajari pulo, semawo tadi. Diajarinyo semayang, diajarinyo wuduk. Nah, dalam ceritonyo semawo itu jadi kiai pulo. Masya Allah, ini barokah ilmu. Ado yang nunduk di kito, usuknyo ngantuk. Ado yang nyender. Ado yang, nah, jadi macam-macam. Jadi ana dapat fatwa esok-esok, Nak, uji guru ana. Kalu kau ditakdirkan Allah ngajar, ye, kau jangan mandang rami sepinyo. Selagi panitia itu ngundang kau, kau teruske, wong duo jadilah kau ajar. Jangan kau mandang, ai sepi, kau berhenti jam 5 ngajari. Kalu datang di rumah, beneran dewek-dewek, masuk, masuk. Ado gewang. Nana wenten, Kiai. Kulo, kulo dan sampun, sampun. Datang, datang. Nah, tunggunyo 10 menit. Ayo, kito mulai. Kan Cek Mamat. Ayo. Ado wuduk, ado, Kiai. Nah, buka. Boleh 20 menit sudah jadi. Dio sambung lagi. Dah, ana balik, dio balik pulo, ngantuk ke lawang, ngapat ke lawang. Maju ni dulu sini. Jadi kandang jerambah geledek. Sampai sekarang ana raso, ya Allah. Ini rupanya. Jadi memang pahit tu obat. Ya, kalu lemak tu bukan obat, itu. Dimelek makannyo. Tapi kalu pahit itu obat. Kalu ditegok jadi obat. Nah, lalu kito terakhir, ilmu terakhir ngadepi. Nah, sekarang bener-bener nian. Ditakeri, dibersihke dulu beras tu, ditampi, walau sudah bersih. Ditakeri, jangan kurang. Canting lamo yang dak katik, cari-cari, kalu dak katik, seumpamo cangkir, jangan ngobah-ngobah. Yang melok-melok. Mantep. Selagi ado beras. Ini ilmu. Siapo bebuat dengan ilmu, selamat dio. Bukan 2,5 kilo, nang, bukan. Dacing mek ini hari dak pacak dipercayoi, keno rato setahun sekali dekil. Ado nian wakil menteri dalam negeri, menteri perdagangan. Itu jujur wong dulu. Takut nian kalu tepaling dalam nimbang. Makonyo wong tuo dulu ngeramat galo dio mati. Cupak, canting sekilo mentega, setengah 2 kilo, 2 kilo. Tesusun pucuk perahu tu, nah, cantik. Ingat dak? Kaleng besak, minyak lampu, sumpit ah. Itu bersih kalau itu. Borongan. Kalau dacing, kapan dia bener di timbang meli, sudah kito akad hargonyo. Berapo sekilo? Nah, sekilo itu 10 on. Awas kalau seperempat on be kito mbek. Seperempat on. Mak mano nak malikkenyo esok ke? Mak mano nak ngentinyo? Selesai kala mumpung mati kala ado utang. Serius. Jadi kalu kito nimbang atau ngukur atau nimbang sedikit bae. Ya, sedikit bae, idak pas. Itu serius. Jadi untuk zakat fitrah jangan ditimbang. Ana dak pernah nimbang. Dari abah dulu. Pesen kiai, cantingi Cek Unus. Mulu-mulu Cek Unus, canting. Jangan kau papas. Gitu hisab kalau ado padi jerunyo, kalau ado anta. Nah, jasad kito ni untuk membersihkannyo sebulan secanting. Oh, nyambung, Bang. Jadi setahun berapa bulan? 12. Nah, itulah 12 canting tu. Masya Allah. Di situ rupanya. Masya Allah. Bukan 2,5 kilo. Kita ke belakang dulu. Tanya wong rumah, ada beras tak? Kalau wenten beras, kita sadeke dumin. Kita jualke dulu dengan dia. Jadi ijab kabul jual beli. Dah takeri 12 canting. Nah, berapo hargo sesuai dengan hargo. Nah, ambek duitnyo, enjuk ke dia dulu beras tu. Kalu nano wenten beras di rompok, tumbas takeri. Ya, timbang. Atau ditimbang 2,5 kilo. Takeri. Cukup dak 12 canting? Ini zakat fitrah. Kalau harto duit itu sesuai nisab. Sesuai 2,5 persennyo, tahu kan? 1.025.000. Itu 2,5 persen. Ditakeri. Kalau fidyah, tigo canting tadi, canting yang besar tadi. Masuk iwaknyo sudah. Hamil, dak sanggup puaso, beranak, nifas. Nah, itu langsung fidyah. Maknyo kagek puaso. Baknyo mayar Syawal. Nah, baru waktu nganterkan fidyah sampai 11 bulan. Hari ini terakhir, malam gek terawih tahun depan. Itu masa fidyah. Paham dak? Ini ilmu. Nah, wa atokna, denger, nurut. Dak mungkin kiai tu ngajari dak bener. Bener kan? Nah, cuma kito kan kalu ngantuk salah dengar. Ah, jangan nyalahke kiai. Bener apo dak? Dasar dak? Dasar. Nah, bukan bekesel, dasar, ya dak? Ya. Kalu belum menentukan fidyah, hitung umur anak itu. Kaliannyo per setahun 90 canting. Kalu melampaui 10 tahun, 900 canting. Serius itu. Itu fidyah, naik dia. Kalu fitrah, idak. Tetap 12 canting. Ini syukur bininyo pintar, paham. Kalu idak, dio jadi kiai di rumah itu. Ini balik ayat tadi, "Qu anfusakum wa ahlikum." Jadi utamokelah anak lanang, cucung lanang, didik. Ana sajikan dengan anak mantu. Ya, ana sajikan. Ana tes. Alhamdulillah. Yang hafal Quran baru tiga juz. Senang anak. Ada lima juz. Insya Allah. Nangis ana rasanya. Haru. Makasih. Kalau be esok-esok neruskan. Kalau aku mati, ado yang neruskan. Tu harapan kito akhirat. Anak tu akhirat. Jangan bangga sarjana segalo macam, semayang dak pacak, ngaji dak pacak, repot. Idak nyimpang. Fitrah, fidyah. Zakat mal lain, duit nian. Nah, tolonglah disimak, ya. Tolonglah ini. Kita pasti bakal melaksanakan ini. Sudah itu yang sakit, dari untuk yang sakit dak katek harapan bae. Kalu sakit bulan puaso, abis hari rayo gek gagah, sehat, pacak kondangan, pacak sembahyang Jumat, pacak makan ayam, makan nasi minyak, wajib qada. Mako jangan muda-muda dulu, jangan nunggu dio mati. Jadi full 30 hari, 3 kali 3, 9 tambah 0. 90 canting. Boleh dicicili metukenyo. Nah, wenten kedano untuk numbas sedanten-dantennyo, dicicili. Dak katek duit untuk meli galonyo, cicili. Fahiya zakatun maqbulah. Wa man addaha ba'da shalah, fahiya shadaqatun minas shadaqat. Artinyo, bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puaso yang kamu lakukan itu sebulan-bulan penuh, so, puaso tetap tergantung setahun. Mako ilmu tu diperhatikan. Paham ya? Nah. Kalu korban 4 hari, kan sebelum maghrib baru selesai. Jadi ado waktunyo korban itu. Mako jangan digabung keka dengan korban. Keka ni panjang waktunyo. Paham dak? Fitrah jangan digabung dengan fidyah. Fitrah selesaikan dulu, kagek mayar fitrah. Itu ilmu. Wih, mengkon mak jualan, segalo macam lah. Kito awas-awasi, caknyo ado HP, pacak-pacaknyo meli motor dio ni kan. Caknyo baju-bajunyo beganti terus. Nah, panggil besok. Nah, gek kau, lain ke duit kau beli beras. Ya, tunjukkan guru ngaji kau. Nah, ini niatnyo. Nah, ajari niatnyo. Kalu kito ado bini, ado anak di bawah umur, ya, cukup kito dewek mewakili keluargo tadi. Nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi wa an ahli fardhan lillahi ta'ala. Jadi bini dak perlu berniat lagi, anak, Mang Cek. Maaf, Mang Cek, niat lom. Nah, tanyo dulu. Ini ilmu. Ya, makasih-makasih bae. Tanyo. Dereng kiai, dereng niat. Nah, belum niat. Jangan terimo dulu. Ajari. Nyambung dak dengan itu hadisnyo? Kito hafalkan hadis itu. Kalau amal sesuatu tergantung uji Mang Cek tadi, belum, kan? Malu-maluan. Belum. Oh. Nah, ini Mang Cek aja. Tonton, nawaitu. Bukan nawaitu sama Udin. Nawaitu. Jadi, cak-cak boleh emas gunungan, anak. Mau kasih dan kiai, mau kasih. Nah, itulah. Jadi, ilmu tu benar-benar nuntun kita. Masya Allah, ya. Demikian, Bapak Ibu. Dan pertemuan kita terakhir pagi ini, dak, ya. Kalau panjang umur, tahun depan. Kalau panjang umur. Kalau pendek, sudah. Alaiha wa biha, insyaallah, minal aminin. Nasallahu alazim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رمضان شهد الله يا رمضان بالقبول والغفران. يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران. شهد الله. محمد صلى الله، صلى الله.